Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Саха телевидениетын аһаҕас эфиригэр саха сатаабатаҕа суох таһаарыы. Бүгүн Россия наукатын күнэ. Оттон наукаҕа хардыы оскуола саҕаттан саҕаланар. Бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Чаас аҥаарын устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум. Бу сарсыарда биһиги Хатастааҕы научнай үөрэтэр Агрокуб лабораторияттан аһаҕас эфиргэ тахсабыт. Бу робототехника көмөтүнэн үүнээйини олордуу, гидропоника, үүнээйини кулоннааһын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ күндү көрөөччүлэр. Диана Дмитриевна, дьэ, бу Агрокуб тэриллибитэ биир сыл буолла дии. Уһук Илиҥҥи региоҥҥа соҕотох диэтиҥ этэ. Уонна дьэ, ханнык хайысханан үлэлиирий? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр барыгытын наука сыһыаннаах дьону бастатан туран биһи оскуолабыт аатыттан итиилээх истин эҕэрдэ буоллун. Элбэх ситиһии уонна арыллыы баар буоллун. Биһиэхэ уопсайынан бу агрокуб лабораториябытыгар үс хайысха баар биотехнология, агробиотехнология уонна робототехника. Өссө быйыл эбии бу үөрэх дьылыгар медиа-студия тэрилиннэ. Эбии үөрэхтээһин чэрчитинэн үлэлиибит. Уонна өссө эбии волонтерство сыла былырыын саҕаламмытынан биһи оскуолабыт волонтерство чэрчитинэн Шорс күөл иитээччи олохтоохторун биһи кыһын бэйэбитигэр кыстатабыт. Олор бу тураллар дии. Хас уонна көҕөн кустар. Индоутка. Индоутка. Биһи бу Кадет класстаахпыт, ахсыс Б класс үөрэнээччилэрэ Тимур Черноградский уонна Павел Иванов бу кырата кэпсиэхтэрэ. Чэрэ Павел, тугунан аһатаҕытый көтөрдөрү? Тугунан аһатабыт күҥҥэ иккитэ, сарсыарда уонна киэһэ. Сарсыарда уу биэрээччибит, киэһэлик хаар биэрээччибит. Өссө бу хымыттан тураллар эбитти. Төһө элбэх хымыты биэрэллэр Тимур? Неделяҕа биирдэ иккитэ хымыттыылар. Муус устар Ыйтан хаҕыллар, туох сымыттыылларын. Саас саҕаланар. Төһө истигиннэрий? Истигэннэр да? Бу руководительбыт, оҕолор руководителлара Роберт Афанасьевич, биһи выпускникпыт көрөн истэн дьаһайан сылдьар кырдык кэпсэ. Хас уопсайа көтөр баар маннык? Уопсайа хүрбэ икки кус бар, тоҕус көҕөн бар, где-то аҕыс индоутка бар, икки хаас бар. Ыам ыйыгар ыннарайдьаҕытта күөллэригэр Аха. хаһан ичэр былааннааххыт? Озеро Шорска где-то ыам ыйыгар аха бараллар. Бараллар. Дьэрэ, Диана Дмитриевна салгыы ол диэкки барабыт. Аха, онно ханнык лабораторияларга билигин киириэхпитий? Биһиэхэ уопсайа бу лаборатория буоларбыт быһыытынан ыраас зоналаахпыт, онно кирдээх, онно чинчийэн, үөрэтэн чинчийэн таһаарбыт үөрэтиилэрин дьэ үлэҕэ киллэрэллэр, илиилэринэн олох уопсайынан оҥорон таһаарар сирдэрэ буолар. Билигин чистай зонаҕа ааһарга бэлэмнэниэххэ. Хайа өттүгэр киирэрдий? То уопсайынан лаборатория киирэргэ биһи эбиһээт халаат кэтиэхтээхпит. Кэрэ. Билигин биһиги тохтон хаалыахха дии. Кирдээх сонуттан. Да? Манна бу робототехника, оҕолорбут манна робототехника дьарыктаналлар. Педагог дополнительного образования. Хан Кентьевич. Уонна кини үөрэнээччитэ биһи Туохпут оскуолабыт эрэлэ Бурцев Николай эһиэхэ бүгүн бэйэлэрин оҥорон таһаарбыт гидропоникаларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Тера Эрхан Николаевич, бу гидропоника диэн уопсайынан тугуй? Быһаарыахха эрэ көрөөччүлэрбитигэр ынан. Гидропоника диэн уопсайынан туох подтапливаемый система курдук буолар, то есть растение ыллана кини корневой системата полностью погружена буолан хаалар. А то на отличительная чертата диэн, допустим, кини грунта оһох буолан хаалар. Кини ула туох олорор, субстрат диэн олорор. Ол сустаахтан була араас буолан сөп. Биһиги була на, на керамзите олордубут, на минвате олордубут, а то на у нас собственные разработки есть на субстрат диэн. Бу курдук бэйэбит ученикпин кытта бу хомуйан турабыт, агробоксен. Та ол бэйэтэ кэпсиирин билигин, бэйэтин разработкатын. Коля? Дьэрэ, маны хайдах токуйдаан таһаарбыккыный? Бу маны була биһи Биословията олордор кыра теплица туох гидропоника олоро токуйдааппыт автоматизированный бэйэтэ бэйэтэ климатын көрөр хас да датчиктардаах туох Влажность уонна температура киэн. Уонна освещениетын бэйэтэ по времени настройкаланан араара. Коля дьэ бу маны хайдах толкуйдаабыккын ийэн? Холобур, дьиэ условиятыгар киһи бэйэтэ маннык оҥоруон сөп дуо? Бу уонна уратыта диэн буоллаҕына, киһи кыһыннары, сайыннары маннык теплицаҕа үүнээйи олордон бэйэтэ иһиэн сөп дии. Маны сыл устата олордоххо сөп. Любой үүнэ уонна размера атын буолан сөп. Уонна биир условиятыгар сөптөөх. Киһи бэйэтэ хайыан сөптөөх. Билигин дьэ бу ханнык үүнээйилэр үүнэн туралларый? Билигин бу салаат үүнэн турар. Көрөргө курдук. Төһө түргэнник үүнэрий холобур маннык теплицаҕа? Бу маннык теплица 19 күнүгэр уже иһиэххэ халаатаххар биир уже бэйэбит экспертизабытын көрбүппүт. Эксперименнан олордун. Дьэрэ, Диана Дмитриевна. Сайынан бу манна эмиэ чинчийии үлэтэ барар. Тоҕо этэргэ оҕолор туох программированиетын иин полностью бэйэлэрэ оҥороллор. Параметрдарын бартын бэйэлэрэ задавайдылар. Онно бу агробокс, экобокс диэммит бу кини прототипын оҥордулар. Улаата бу саҕалааһыммыт робототехника түтүөр били оҕолору угуйуу диэбит курдук. Тоҕо этэргэ биһиги тыйыс тымныыбытыгар кыһын устата инник битэмииннээх, наадалаах туохтары үүнээйини сиирбит биһиэхэ наадалаах олус. Ону ол чэрчитинэн бу биһи лабораториябытыгар биэстэн араас гидропонный установка бар. Ол онно оҕолор дьэ бу ханнык гидропоника тугу олордор, туох чүөдүк үүнэрий, хаһан олордуохха нааданый, чэ ону чинчийэн үөртэбит. Онно эбии бу көрөргү курдук манна өссө тутуу үлэтэ бара турар. Туох хаҥа теплица продолжение оҥоро сылдьабыт. Итиннэ буллаҕына эмиэ үүнээйилэрбитин таһаарар буолабыт. Мантан онно көһөр курдук кыһыҥҥы түтүр. Теплицаны кэпсиэххэ эрэ көрөөччүлэрбитигэр анаан туруору теплица дьи. Маннык үүннэҕинэ холобур төһө элбэх аһы биэриэн сөбүй? Тамара Стинаналаах Матрена Васильевна мастер производственного обучения ти олордо сылдьалларын көрдөрдүбүт. Бу буоллаҕына именно вертикальная теплица, улаата туруору турар теплица дии. Бу манна үөрэтэн көрбүппүт, бу манна салат уонна базилик быдан үчүгэйдик үүнэр эбит диэн быһаардыбыт. Оннуттан бу бу манна уже сиппит соҕус үүнээйи кэлэр. Ол Арыы сиппити олордо. Ону төһө аһы биэрэрит Диана Дмитриевна? Холобур маннык олортоххо. Ото бу биир хас биирдии бу үүнээйиттэн быһа-быһа хас күн аайы сиэххэ сөп. Ону буоллаҕына үүнээйибит үүнээйи иһин биир бэйэтэ суруктаах буоллаҕа дии. Үс ый устата туруон сөп, ол кэнтэн уже кини хатараан, хайаан питательный тугун средатын кыайан ылбат буолан хаалар, ол иһин эбиһээт уларыйыахтаах. Ол иһин бу туохтар салааттар үс ый буола-буола биһиэхэ уларыйаллар. Биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу үүнэрбит үүнээйилэргитин ханна эмит атыылыгыт дуо дииллэр. Онтон билин монетизация диэн үчүгэйдик улаханнык тарҕатан турар. Оҕолору биһи предпринимательство үөрэҕигэр эмиэ угуйабыт. Тоҕо этэргэ биһи агробизнес школабыт сөп. Биһи школабыт агробизнес школа. Оҕолор предпринимательство уруогун бастакы класстан уже үөрэтэллэр. Ол иһин онно кинилэр эмиэ зарабатывайдырга үөрэтэбит. Конечно, бу үүммүт растениябытын биһиги атыылыыбыт. Бу эмиэ интэриэһинэй баҕайы теплица дии. Туох уратылааҕый? Бу кини буоллаҕына били биһи өйдүүрбүтүнэн били горизонтальный положение үүнэр диэбит курдук сөп. Ити анарааҥҥы вертикальный буолла бу горизонтальный. Манна бу оҕолор исследованиелар буола турар. Биһи бэйэбит муохпутугар гидропоника туттуохха хөп туһуохту диэн. Гидропоника биһи муохпутун туттуохпутун хөп туһуохту диэн. Онно ханнык үүнээйигэ муох быдан бассарый диэн. Көрөргүт курдук манна арааһынай исследование буола турар. Туох микрозелентэн хаҕылаан бу шабельгэ дылы арааһынай культуралары олордоннор үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Оттон эһиги чинчийэн көрөр көрүүгүтүнэн ханнык үүнээйи ордук муоҕу сөбүлүүр эбитий? Онтон салат, ити биһиги салааттарбыт муохха наһаа туох үүнээйитэ өлгүөмэ суох. Онтон бу именно кыракый соҕус астардаах бу шавель, базилик, руккола, микрозелень бассар эбит диэн быһаардылар. Но микрозелень эмиэ барыта буолбатах. Холобур, бу чинчийэр үлэ дьэ барытын сөп диэтэҕинэ, хайа баҕар хаһаайка дьиэтигэр муох аҕалан үүннэриэн сөп буоллаҕа дии уонна кыһын устата күөх үүнээйинэн бу дьонун, эргэтин аһатыан сөп. Ото уопсайынан били бастаан цель били сыалын соругун ыйыппыккар успейдаан эппиттээбэккэ хаалбыппын. Биһиги тыйыс тымныыбытыгар биһиэхэ бу маннык микро-макроэлеменнэр тиийбэттэрин биһиги күөх үүнээйинэн бэйэбитин восполняйдыахпытын потребностьпытын восполняйдыахпытын сөп дии саныыбыт сөп. Ол иһин гидропоника 15 сылынан хас ыал аайы баар буолуо диэн эрэнэбит. Уонна оҕолорбутун ону оҥорорго, онно сөптөөх табыгастаах тугу методы диэххэ да нуччалыы ол оннук условияны оҥоробут манна. Бу эмиэ теплица турар дии? Аха, бу эмиэ Grow Box диэн теплица. Бу эмиэ барыта полностью автоматизированный. Кини уота, воздух, воздухотвода, температурата, подача воды и кислорода барыта автоматизированный һэ. Бу эмиэ онус 11 класс оҕолор проектора уже бу декабрьга эрэ олордубуттара һэ. 16 декабрьга олордубуттара уже көрдүгүт бу туох ас биэрэ турар. Астар уже көҕөрө ээ кытаран бу билигин химический анализ диэн биотехнологияҕа эмиэ эбии дьарыктааһын баар. Ол онно именно на состав микро-макроэлементов билигин помидордары чинчийэн көрүөхтэрэ. Үүннэрбит Бу биһиги биир көрөөччүбүт ыйытар гидропоника теплица тыласпытым диэбит. Ону эһиги холобур бу олордорбор бу теплицаны көрөрбөр истэрбэр көмөлөһүөххүтүн сөп дуо дииллэр. Оттон билигин биһи бастатан туран оҕолорбутун үөрдэр буоллахпыт дии. Онто, конечно, былааҥҥа оннук бар мастер-класстары ыытааһын, хайдах олордооһун, пересадка диэн оҥорор барытын тон толкуйдаламмытыгар бар. Эп, дьэрэ, ол диэки салгыы барабыт. Манна робототехника, робот көмөтүнэн үүнээйини олордуу. Бу биһи фармбот робоппыт Россияҕа икки эрэ маннык баар, биир биһи оскуолабытыгар баар. Онуттан бу уолаттарбыт билигин кыратык кини уопсайынан бэйэтэ олордор, рыхляйдыыр, поливайдыыр да Тимур. Ой, Кирилл, Миша кэпсээ. Чара Кирилл, аха бу хайдах үлэлиирий? Миша. X, Y остерынан барар. Бу туох аллараа түһүөҕүн хөп, ол дьүккэ барыаҕын хөп, уонна бу туохтара ол дьүккэ хамсыыр. Бу туох территориятын үрдүнэн бу хамсатар, бу иҥин раз насадкалардаах, ол насадкатын маннык ылар, хамсыыр уонна бу олордор, ин хайыыр, уу кутар бэйэтэ автоматически. Ол Уонна бу буорун бэйэтэ эмиэ илдьиритэр, хымнатар эбитти. Ол аата холобур бу оҕуруотчут үлэтин чэпчэтэн биэрэр буоллаҕа дии. Онтон маннык роботынан үүнээйини олортоххо төһө элбэх аһы биэрэй? Элбэх. Онтон бэйэтэ хайыыр буллаа дии. Ону настройкалыыгыт, очоҕуна уллаана туох онтон төһө хайыыргытынан онно туох көрөн олороҕут бэйэҕит. Элбэҕи хайырбыт. Явно. Үүнээйини барытын олордор буоллаҕа дии. Аха. Манна батар. Билигин ыйыыргытын көрдөрөр. Бу техника Ыйыыргытын үлэлиир көрдөрөр. турар да эбэтэр үлэлэппиккит дуо? Үлэлиир аха. Хамсатан көрдөрөбүт да. Аха, чэбэ хамсатан көрдөрүөххэ эрэ. Бу курдук үлэлиир да. Аха. Ото бэйэҕит маннык чинчийэр үлэннэн интэриэһиргиигитий? Интэриэһинэй да. Интэриэһинэй аха. Бу маннык буоллаҕына икки эрэ штука бар дии, ол иһин утун хоох буллаа дии манна ханна даҕаны. Ол иһин ити интэриэһинэй баай туох ханна даҕаны хоох үөрэтэргэ, хайыырга бэйэ бэйэбит өссө манныгы оҥороору гынабыт, бэйэ условиябытыгар хайыыр баайы бассар. Бу буоллаҕына ити тымныыга хайаабат уонна интернеты хатан үлэлээбэт туох. Онтон Америкаҕа халаас туох буоллаҕа климат ол иһин. Өссө интернет көмөтүнэн үлэлиир. Интэриэһинэй баҕайы эбитчи. Аха, чахчы даҕаны бу наука отой киэҥник хардылаабыт эбит. Аха. Бу билигин уже биһиги туох бас туохтай урожайбытын ыллыбыт диэххэ да Тамара Устиновна уонна Матрена Васильевна бу пересадкалаатылар. Бу биһиги биир туохтан биир лотоктан получается бу ыллыбыт. Уонна бу билигин пересадкалаан хаҥа олордууну Иваннык вертикальный теплицалар ылан олордобут. Элбэх баҕайыны биэрбит эбитти. Аха, көрдөрүөххэ эрэ. Аха, көрүҥ эрэ бу. Аха. Элбэх баҕайы салааты холобур ылбыккыт. Диана Дмитриевна, бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Оскуолаҕытыгар эһиги туох ыытыаххытын сөп дуо дииллэр экскурсия. Антон билигин хааччах кэмигэр биһи оскуолабытыгар, конечно, оннук условия пока суох. Оттон агроскуолалар агропрофилированная школа биһиэхэ республикатыгар тоҕуһун тоҕус оскуола баар. Ол олор оскуолаттан биһи били обмен опытом диэбит курдук бэйэ-бэйэбитин кытта сүбэлэһэн үлэлиирбит. Ол курдук биһиэхэ хүрбэ аҕыс оскуола уже кэлэн билсэн көрөн биһи кинилэри кытта опыппытынан атастаһан уже элбэх паайы агропрофилированная школаҕа именно гидропонная установка үлэлээн эрэр. Ол нааччы. Билигин раз зона киирэбит. Раз зона киирэбит. Манна дьэ үүнээйини оҕолор кулоннуллар дии. Манна бу биотехнология чэрчитинэн клонируйдуллар. Микроклональное размножение растений диэн буолар. Оннотон проектор уопсайынан мантан хаҕаланаллар диэтэхпинэ алҕаһаабакытым буолуо. Тоҕо этэргэ манна лабораторнай условия оҕолор чинчийэн үөрдэллэр бастаан. Онтон дьэ бу маннык курдук арааһынай продукциялар уже атыыга тахсалларын оҥороллор буллаа дии. Ситиһэҕит. Дьэ бу тушенканы оҥоруу. Аха, Николай Афанасьевич Николай Афанасьевич аха чэрэ. Руководителлэрэ буолар. Бу проекпыт 2016 сылта хаҕалаабыппыт. Хаҕалыыппыт диэн опытный этэ бастаан. Онно улаана бэйэм тыа институтугар үлэлээбит буоламмын бу именно бэйэбит убаһабыт этин хрании гынарга диэн бэйэм бэйэбэр тыл туруорбутум. Онно улаана тоҕо бу биһи ылан тушенка оҥорбоппут диэн именно долгого хранения. Бу тушенкабыт холор үс сыл хранить гынар. Петрова Каролина мин көмөлөһөөччүм. Бу кининэн биһи уонна Бурцева Алина диэн икки кыыстаахпын. Кинилэр кытта бу үллээн бэйэбит оҥороммут бу именно бу маннык упаковкаҕа тиийэммит үчүгэй хаачыстыбалаах бэйэбит местный убаһатын тушенка оҥорбуппут. Ханнык көрдөрүөххэ эрэ бу ханна атыыланарый? Холобур, көрөөччүлэр хантан ылыахтарын сөбүй бу тушенканы? Биһиэхэ Хатаска Хатаска үс маҕаһыыҥҥа бар. Панда, Ника уонна Стистин. Онно куоракка четвертый магазин, кимите Магнит, онно Народный диэн. Онно бу маннык үчүй бу специальный бэйэтэ оннук полкалаах буолар. Выделитель диэн. Маҕаһыыҥҥа маннык полканы көрдөххүтүнэ улаата бу Хатас оскуолатын продукцията манна атыыланар диэн билиэххитин сөп. Ону үс сылы быһа холобур киһи туһанан сөп буоллаҕа дии. Биирдэ атылаһаҕын Биһи бастакы туохпутун билин ааманнайга туох оҥорбуппутун Бу өссө даҕаны бар, бу уже төрдүс сылыгар барда. Бу кини туохха сылдьар маннык упаковкаҕа, онно биһи симиир срогун кэтии сылдьабыт. Оттон инникитин бу ынах этиттэн итинник тушенканы оҥорор былааннааххыт дуо? Аха, ынах этинэн оҥорон дьыппыт. Эмиэ туох курдук бу НПК-ларга кыттарбытыгар эмиэ чуо таххыбыта. Уонна хибиннэ этинэн оҥорон көрбүппүт. Астык баҕайы. Аха, Каролина, дьэ, бу чинчийигинэн эн научнай инникигэ харды конференцияларга эн кыттааччыгын дуо? Дьон төһө эргиирий? Оттоха кыттабыт бастакы миэстэ буолааччыбыт. Интэриэһинэй да бу чинчийэр үлэҥ? Аха, күн аайы үөрэнэн бүттэхпинэ кэлэр. Манна сылдьабын. Каролина өссө быйыл WorldSkills агрономия компетенциятыгар республика чемпиона буолан турар. Агрокупут биир эрэллээх эмиэ иитээччитэ диэбит курдук. Хас күн аайы үөрэҕин кэнтэн кэлэн манна дьарыктанар эбии дьарыкка. Сөп. Каролина, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны бу Сахабыт сирин этиттэн маннык тушенкалары айан оҥорон таһаарыахтара диэн эрэнэбит. Терен Диана Дмитриевна өссө бу үүнээйини кулоннуур эбиккитчи. Ону мин интириэһиргии истибитим. Холобур, хайдах барарый үлэ? Бу манна клонированнай хортуопуйдар тураллар. Туох 11 класс кыргыттара онус класстан саҕалаан. чинчийэн үөртэ сылдьаллар. Бу манна тоҕо өлөн хаалбыт иин диэн саныахтара сөп буолуо истээччи көрөөччүлэрбит. Ону бу именно средата кини аһыыр питательнай средата төһөргө тиийэрин эмиэ бу чинчийии үлэтэ буола турар. Интэриэһинэй баҕайы Онтон төһөр маннык туруохтарай? Уопсайынан микроклональное размножение сыала-соруга диэн туох буолар? Биһи суперэлитный сорт улаата ыарыыта суох, экологически чистай продукцияны таһаарарга дьулуһабыт. Ол улаата биһиги билигин лаборатория условиятыгар үчүй качественный семени оҥорон таһаарыахтаахпыт. Оҕолору онно үөрдэбит. Сеп оҕолор именно бу хортуоппуй буоллун, моркуоп буоллун, любой туох оҕуруот аһа буоллун, кини барыта качествота онтон дьигинэн кыдьыгынан тахха билигин олох мөлтөөн турар. Ди ол сирбит даҕаны качествота, сиэмэбит да качествота түһэн турар. Онон бу оҕолор хайдах сиэмэни качественный элитный сортка таһаарарга ол онно үөрдэбит. Сөп. Бу микроколональный размножениенан бу маннык ламинар аннытыгар олороннор кинилэр чистай зона бу манна туохтай ламинары холбоотохпутуна чистай зона условиятын тэрийэбит. Уонна бу ламинарга олороннор дьэ кинилэр клонируйдуулар. Клонирование оҥорор эмиэ арааһынай методтардаах. Онтон пока билигин икки методынан туһана сылдьабыт. Аха, иккис метода хайдаҕый? Туох меристемная система меристемный подход диэн баар улаата олох туох клеточный уровеньҥа кини зарождение новой клетки ыланнар онон клонируйдуулар. Наһаа интэриэһинэй эбит Сеп дьэрэ өссө салгыы ол диэки барабыт. Аха, өссө биһиэхэ бу агрокуб иһинэн туох бар лазерный станок оҕолору эмиэ чинчийэргэ үөрэтэр үөрэтэбит. Алтылхан Васильевич диэн биһи эмиэ выпускникпыт быйыл манна кэлэн үлэлии сылдьар. Оҕолору технология эрэ рога буолбакка, өссө эбии үөрэхтээһининэн Coral Draw, Laser Draw программаларга маннык арааһынай оҥоһуктары оҥорорго үөрэтэбит. Бу билигин саамай биһиэхэ наадалаах тэрилбит буолар. Телефону турордубут даҕаны любой видеоконференцияска кыттыахпытын сөп. Бу арааһынай оҥоһуктардаахтар. Бу билигин Алтухан Васильевич туох оҥоро сылдьар. Вечный календарь диэххэ да. Аха, вечный календарь оҥоһулла сылдьар. Ол процеһын көрүөхпүтүн сөп. Диана Дмитриевна, үлэҕит уһаҥа аҕаланнаҕа дии. Уонна бу биир сыл иһигэр дьэ ол сэлбэҕи оҥорбут, үүннэрбит эбиккит. Инникитин өссө туох былааннааххытый? Онтон бу чинчии үлэтэ биллэр дии. Кини буллаҕына биир күнүнэн оҥоһуллубат. Биир сылынан улахан открытие киһи оҥороро эмиэ такыллыбата да буолуо дии саныыбын. Ол иһин ото чинчийэр, үөрэтэр үлэбитин сабыыбыт, оҕолорбутун бу чинчийэр үлэ эйгэтигэр эмиэ угуйарга элбэх научнай исследовательскай конференцияларга кыттарга, Россия таһымыгар тахсарга, бэйэбит опыппытынан атастаһарга, мастер-класс нэһилиэнньэҕэ ыытарга, оҕолорбутун эмиэ сайыннарар үлэни дальше салгыырга дьулуһуптула. Дьулуһаҕыт. Дьэ, онно бу агрокубка бэһис кылаастан саҕалааннар сылдьаллар дии оҕолор. Билигин төһө элбэх үөрэнээччи манна баарый? Агрокуб уопсайынан биһи оскуолабытыгар туох үөрэҕирии национальный проект чэрчитинэн оҥоһуллубута. То есть биһи оскуолабыт былырыын 2019 сыллаахха Министерство просвещения ыыппыт гранын сүүйэн бу федеральный улахан проекка киирэммит үлэлии сылдьабыт. Ол үлэбитинэн иһин бир индикаторы диэн баар сеп. Булаата биһиги сыл аайы нормалаахпыт, ону толоруохтаахпыт диэн сеп. Ол иһин буоллаҕына бу быйылгы норма биһиэхэ 300 оҕо, биһи билиҥҥи туругунан 375 оҕону бу агроклуб чэрчитинэн дьарыктыы сылдьабыт. Улаата нормабытын толорон, оттон оннук дальше үлэлиир буоллахпыт. Диана Дмитриевна, дьэ бу эһиги чинчийэр үлэҕит хас биирдии агроскуолаҕа, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ көмө буоллун. Инникитин өссө даҕаны наукаҕа ситиһиилээхтик, эрэллээхтик хардылааҥ иһиҥ. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан саха сатаабатаҕа суох таһаары бүгүҥҥү эфиргэ үлэтин түмүктүүр көрсүөххэ диэри.